Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋ musumaa meŋ ka balakandoo ɲininkaa aniŋ kija faroo, wo siyaariŋo seyitaanoo le ka wo ke. Ate Kuraanoo ka a moso i tuloo kono, aniŋ ka Kuraana jiyolu dii i la i ye a meŋ, aniŋ booroolu meŋ ne wo mulunta. Wo le mu wo betemaa baa ti puru ka a jaara. A la booro fulanjaŋo, fenkoo fanaŋ ka a bondi, laaji keroo, diŋ fula konto, i ye a tuu fo a ye nunku. I ye a fateelu bee bondi, i ye laaji keroo meŋ tuu, i ye a ke bidoŋ kono walla siijiloo kono, i ye jii ke a kaŋ fo a ye siyaa. I ye karaa meŋ somandaa tili buloo wulaaroo. Wo fanaŋ ka balakandoo bondi le, a ka jusu faroo bondi. Assalamu alaikum warahmatullahi.